tua kami, nenek kekasih kami, Nenek Poya, yang dalam masa tuanya Tuhan tahu keberadaannya, Tuhan tahu hati dan pikirannya. Berkati dia, Tuhan, sehingga boleh senantiasa melihat, mengalami bahwa Tuhan luar biasa dalam kehidupannya. Kami doakan Mama Anti dalam kelemahan tubuh, Tuhan memberkati sehingga pulih dan senantiasa melihat kasih kemurahan Tuhan. Begitupun dengan kekasih kami, Papa Hilda, yang saat ini dirawat di rumah sakit. Tuhan memberkati sehingga kembali pulih, kembali sehat menjalani kehidupannya. Bersyukur atas segala kebaikan Tuhan. Semua yang dalam kelemahan tubuh, kami percaya Tuhan akan memulihkannya. Bapa di dalam sorga, terimalah persembahan dari keluarga di sini, persembahan dari semua jemaat yang telah hadir saat ini. Biarlah boleh digunakan dengan baik, seturut dengan kehendak Tuhan. Berkati Tuhan semua orang yang berpikir, bertindak, dan mengambil bahagian selama rangkaian acara syukur di tempat ini. Biarlah mereka diberkati Tuhan, dijauhkan dari segala mara bahaya penyakit, diberkati dalam menjalani semua peran dan fungsi mereka. Tuhan, kami mohon berkat bagi jemaat Nil di sini. Biarlah Ibu Pendeta bersama keluarga, Penatua Diaken bersama keluarga, seluruh jemaat boleh senantiasa mengangkat pelayanan di dalam kasih dan rahmat Tuhan. Bapa di dalam kerajaan sorga, berkatilah tempat ini. Biarlah dari tempat ini nama Tuhan yang terus dipuji. Berkati Tuhan bangsa dan negara kami. Biarlah kasih-Mu memimpin para pemimpin kami untuk boleh memimpin dengan takut akan Tuhan. Tuhan, berkati Toraja ini, biarlah selalu hidup dalam kasih dan rahmat. Semua yang mengambil bahagian dalam pelayanan pada siang hari ini, mari Tuhan berkati hamba-hamba-Mu yang telah memberi diri untuk mengangkat pelayanan saat ini. Inilah doa kami. Ke dalam tangan kasih-Mu Tuhan, kami serahkan semua rangkaian acara di tempat ini. Kiranya semuanya itu kemuliaan hanya untuk Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami, kami berdoa kepada surga. Amin. Perangi tu diona peturona katuoan ba'ru. Ma'katampakanna, e kamu siulu'ku, parannukomi, tuntunni tu miposielle'na, alakomi pa'pakilala, sanginaakomi, sikaelokomi, anna Puang Matua mora, tu oto'na kamamasean sia kamarampasan, urrondongkomi. Amin. Kadanmi lako mintu' tolino, pessa'bianni tu kadanNa Puang Matua, ammi tontong sanginaa lan Puang, mipalulako Puang tu tangnga' sia penaammi, mitarimai tu diona passakkena Puang Matua. Na Puangmora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puangmora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna, sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Sumanga' lan Puang Yesu dinanai messiolo'. Mari kita ekspresikan kegembiraan kita dengan menyanyikan lagu ini sambil bertepuk tangan. Lan Puang Yesu dinanai messiolo'. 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 To penno sae lakona lan Puang Yesu dinanai messiolo'. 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 To penno sae lakona lan Puang Yesu dinanai messiolo'. Izinkan saya atas nama Badan Pekerja Klasis Makale Utara menyatakan selamat bagi keluarga besar Tongkonan Solo di tempat ini. Biarlah tongkonan ini tetap dipakai Tuhan menjadi berkatnya di tengah-tengah masyarakat. Saya ingat 8 tahun yang lalu, kalau saya tidak salah, saya datang di sini karena jambore sekolah minggu Klasis Makale Utara yang waktu itu 27 jemaat. Tuhan memakai tongkonan ini tetap menjadi berkat dalam hidup. Terima kasih kepada keluarga, terima kasih jemaat Peniel Sibuntu yang telah memberi kesempatan melayani. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Oke, ibadah sudah selesai. dilamar. Waduh, ini bukan acara lamaran ya, ini acara syukuran Rumah Toraja atau Mangrara. Ini bukan acara lamaran. Toraja Unik berada di mana? Di Toraja Belser. Ia susimoto tu lingkana kamemban lan te inan kaparannuan, dennopa na iatu kamenomban tapogau' na kalo' penaanna Puang Matua, tapomasakke lako kita sola nasang. Tatumengka tama onnoran sara' ma'pentallun, iamotu ungkapan terima kasih dio mai keluarga, tu la naparampo Bapak Yani Lallorerung, dengan hormat disilakan. Kukua, kurre sumanga' te attu misorong lako kami mintu' to ma'rapu inde tongkonan Solo'. Kukua lan bendananna te kupodiatanna te mai kupoambe'na, kupoindo'na, kupokakanna, kupodinna, sia lako mintu' rapu tallang lan te inan la umparampoi tu diona kurrean sumanga' lako kita sola nasang tu mintu' pa'inan kalua'mi tu tontong bang payan lako kami sola nasang mintu' to ma'rapu. Apa dolo dio mai to kukua, tabe' lako Bapak Pendeta Ketua Badan Pekerja Klasis Makale Utara, tabe' lako Ibu Pendeta, Pendeta Gereja Toraja Jemaat Pniel Siguntu' sisola Majelis Gereja. Tabe' lako mintu' petua aluk. Tabe' lako to ma'parenta. Tabe' lako to parengnge', to balara', anak patulak. Tabe' lako torroan ambe', torroan indo'. Sia tabe' lako kita sola nasang tu rampo sisolangkan lan te inan pada-pada umpakendek kurrean sumanga' dio olo mala'bi'na Puang Matua. Bendananna to ma'rapu, kukua, kurre, kurre sumanga'na lako kamu sola nasang tu tontong mipapayan tu pa'inan kalua'mi lako kami mintu' to ma'rapu. Tang palambi'na la ussa'bui simisa-misa. Te mai mintu' pa'inan kalua'mi lako kami to ma'rapu. Sia kami duka kikua, tang pa'belakan sia tang pakullekan la umpabala'i te mai mintu' mamasemi lako kami ullendu'i te mai pa'tangngaran, buangan kada, sia mintu'-mintu'na tu tontong bang payan tu kisa'dingan landa' dipotangngaran, dipana'ta te pa'gauran lan te inan, nang tontongkanni misisolan sola nasang. Iamoto kukua kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako mintu' pelayan, lako majelis gereja Jemaat Tambunan, kurre sumanga' lako Gereja Katolik Stasi Lion, kurre sumanga' lako Gereja Toraja Jemaat Pniel Siguntu', tu nangkaranni te diona kamenomban ba'tu pira-piramo allona jeneng pana'tai lan te inan. Kutolepa kukua kurre sumanga', tang pakullekan la umpabalii te diona pa'inan kalua'mi. Sitarru'na ulendui keluarga duka kukua, iate mai galampang tu tagaraga, te mai ongan-ongan dako' Karen la dipalakoimo label ba'tu nama, la tanai masiang ma'dokko sisippin-sippin te mai keluarga ta sisolan. Jadi, sitarru'na duka kukua, kupakilalaki' tu kita keluarga, ke rampoki' masiang, ta pantan tangke-tangke te mai ampa'. Tanai ma'dokko, belanna iate ampa', napa ampa' tondok terbatas. Jadi mungkin hanya cukup untuk lumbung. Jadi saya ingatkan bagi setiap semua rumpun keluarga bahwa besok kalau kita datang, ta babangmi te mai ampa', tanai ma'dokko sisola te mai siulu' siambe' tu ta solan. Na sitarru'na untuk random acara nanti akan disampaikan oleh MC. Bai susimoto tu bisa kuparampo lako alla' tangngata sola nasang, kukua kurre sumanga', na Puang tontong umpassakkeki' sola nasang. Puang mala'bi', Puang tu tontong ungkamaseiki' sola nasang. Kurre sumanga'. Ya, demikian ungkapan terima kasih dari keluarga yang disampaikan oleh Bapak Yani Lallorerung. Lako kalena kikua kurre sumanga', Puang tontong passakkekkomi. Selanjutnya, yang keempat, yaitu penjelasan singkat acara di tempat ini. Kepada Bapak yang akan menyampaikan, disilakan. Iyo, kurre sumanga' lako to patengke te pa'gauran, tu sorongi lako aku, sia kita panitia, kita keluarga, bendan la la'pa-la'pai, den opa natutu lalanna te pa'gauran. Tang la kutolemo mekatabe', tang la penduammo messiman, tang la mataru pili' duka komi sola nasang, tang la maondan talinga kutaru-taru te tallung allomo. Iyo. Pako ia sia kumareko remba sambang, nangnga' penaanta, makalima'na nangnga' penaangku kukua kenna tutu lalanna te pa'gauran na taranak passakkena Puang. Saba' ko inang kukua tonganno ke denni to umparampoina' mali', kukua kurre sumanga', nangga'ki' to naparampoiki' bali', la umpatengke te mai pa'gauran sia sara'. Na pantang aku lako kaleku, biasa kukua la'birang kare sempaku ka'tu ke la iami te mai passanan napatageranna' tau angge kulambi'na. Oh, susi ato. Angge pa'belangku. Kurre sumanga' tu mali'mi to marapu mipatu'tun lako aku. Te tallung allomo pa'gauran dipalingka inang payan kaboro'na Puang, mintu' tu tarencanana sisola tondok, pa'rapuan to ma'parenta kombongan lumingka situru' passakkena Puang. Diona attu, tepat waktu bangki', iari kilambat ina sola Narti denri tu pekerjaan sidi' inang tanggung liu. Kukuami lako Narti, ta patorropi 10 menit Narti, na upu' pissan pa te pekerjaan yang tanggung tamane massambayang. Dalam hal ibadah rapa'ki'. Kurre sumanga' to ke ma'perangiki' belanna inang Puang ia la dipudi la dipangke jong te kapangurandi-randian. Sekali lagi terima kasih, tepat waktu komi, tepat waktuki', na tertibki' dalam banyak hal, sia ma'perangi duka sia komi ke kula'pa-la'pai te tengkana pa'gauran. Masiang, kutolepi masiang te la kubolelian. Masukku' liu tu wattu masiang karena begitu padatnya acara. Mangkamo tara'ba jong ballaran ampa' tonta ma'rapat, masiang jam 6 doa pagi. Jam 6 doa pagi, setelah itu disambung somba tedong. Tette' 8 arak-arakan lettoan. Jadi anna marassan tu somba tedong inde te masiang, iatu kita keluarga pasakka' lettoan jong to' babangan, da'mo tamareko bang jong tapasakka'i jong. Iatu lettoan susi tu tasipa'kadai, iatu la lettoan dio muka lettoanna keluarga Ne' Poya, na mangka to lettoanna keluarga Ne' Parakke. Na mangka to siolo' bangmo lako boko. Ta'ra na diistimewakan te da'dua nene'. Tasipahang sola nasang apa kada turu'na to ma'rapu te kupokada. Jadi lettoanna nene'ku Ne' Anti na nene'ku Ne' Parakke, o tamadidi' o sembai jong. Jong to tikungan lalan rokko to patane tu lettoan paling depan. Yang lain itu susun ke belakang. Na tette' 8 tama arak-arakan jong mai. Dadi ta'kumoren tiro lettoan inde te siang melambi' nanai mobailan. Sedangkan lettoanna siambe'ku Sambali mai marangka inde da'dua, napasandarmo masiang nabai rokko napatamai tu bai dio. Mengurangi kesibukan contoh bang jo te. Jadi iatu lettoan karena begitu sempit bisa mai mipatransit jong, jong mo lettoanna Papa Ingka pira mo lettoan kutiro jong. Patransit mi ate mamakaren, mipupa'biringi. Iatu bai bisa mai elo dialan dia dipado bang oto miparkir jo limanammi. Masiang melambi' sai tu oto dipasipolloran jong dipatama. Oh, susi to, mengurangi, mengefisiensikan waktu. Ianna masiang ari milalonna la baimmi sau Gandang Batu Sillanan, o mangka piki' ma'ibadah to misae. Jadi, kita bang memanage situ waktu, hanya garis besar tu kupokada, kumua tatertib waktu. 10.30 sampa' banua acara sudah dimulai. Tae' bang mo bunyi-bunyian to, apa pole kompor, tae' mananoli to. Jam 11 kita sudah ibadah puncak. Kutolepa, jam 6 doa pagi disambung somba tedong. Jam 8 arak-arakan lettoan, jam 10.30 sampa' banua, jam 11 ibadah puncak syukur tongkonan. Upu' to tu jona acara, ko sikadende bang bolang to, sia lako malalan ada' tu masiang. Yang berikut mangka talan kada turu', kumua mintu' bai masiang, la ma'bumbun lolona, la bai mempatu, wajib dibayar pajaknya. Kutolepa kada turu' te, taona kumpokadai, iatu bai tertib pajak ki masiang, ko namalambi' marase tu to lammai kelurahan to tu bai masiang, iate doko diatur ke dalam bato. Yang berikut iatu sambo dulang pa'patoppo' ta'pa bisa pokadai saba' tae' pamandan jomai panitia, jomai keluarga kumua den raka tu pa'patoppo'. Kualu banua to pata'pa kulang pokadai to den raka tae' raka saba' kada turu'na ia to do banua keluarga la, susi to. Kutolepa wajib dibayar pajaknya tu bai masiang. 200 tu pa'patoppo'. Oke, kurre sumanga' lebih jelas. Iatu pa'patoppo' sambo dulang 200. Iatu bai natorroi pa'patoppo' ba'tu sambo dulang bai ma'bumbun lolo pia. Ianna bai mempatu tau ia to. Kutolepa tatertib te, takoi mani, onna dibemmiki target bai siasengen, na den nomor te pa'patoppo'. Inang ada' banua iatu ma'patoppo' tempon jomai. Iatonna to dolo, na den tu disanga pa'patoppo', Biasa dikua tonna diraruk banua, dijama banua, mbai ta' apa na masero pa'pegollana tukang, pa'pekopinna ba'tu gadinna tukang, katakanlah begitu. Tonna dolona, ko iamo te ma'patoppo to dinen pasitironanni. Payanna totemo ta' mai tu banua dikurrean sumanga' apa pole diperokki ke ta' nalunas. Nang la lunas, masaimo ia nalunas, ia ira naden, tu pa'patoppo inang ada'na nene', dipalulakomi to do banua to nayan tiroi. Iaraka te diangkaranna selama te pa'gauran, bisa ini mpatu'tunni to. Sanda'raka tu lubang-lubang atau kalotok-kalotok nasanga bahasa to dolo yang harus ditutupi, susimo to ke ntingayoki pa'gauran. Ta' moi nalulako gadi tukang, sia indanna tukang kopi apa, kusanga la lunasmo ta' tiro bangmo, inang tarru buda tu diangkaranna jong te kapangurandian-randian, issannamo to do banua to, dadi tatertib tu pa'patoppo. Da'mo to koi mbaraka nakua te keluarga tongkonan, na dipapatuimiki bai, dipapatuimiki seng, na dinomo tu pa'patoppo. Oh, ya tu pa'patoppo masiang kami akan includekan di pos, di pemerintah, di simabai, mipasang bayaran ida. Contoh, ianna 100 simabai, contoh bang de te, saya tidak tahu berapa pajaknya babi, ianna 100, 300 mibaya da. Pa'patoppo 200 sampo dulang, na simabai 100. Contoh bang de to, masiang pada pokadangki kelurahan, kumane lesangi pira tu simabai. Iatu sampanambai, mangka duka ki sipa'kadai. Iatu sampanambai satu pintu, mintu' bai la nasampan tondok, tu bai ma'bumbun lolo. Iatu bai mempatu urusanna to napatu, ke la nakueraka to napatu, la kubatama, ke la nakueraka, urusangkimo kami. Jadi nangada'mo to sia kada turuta. Kutolepa satu pintu tu sampanambai la nasampan tondok tu bai ma'bumbun lolo, iatu bai mempatu urusanna to napatu. Ko kurre sumanga' tu kamu to natu'tunni bai ke mikue matumbori patama tanga, ya. Jadi kusanga iamo to tu kupalaku, sekali lagi saya menggarisbawahi waktu yang begitu sempit besok, mari kita tertib, da'mo tama manao-nao allo sae. Dako' karen tette' 5 to maningo la saemo. Jam 5 nanti sore, la sae nasangmo to sikambi' paningoan to manimbong, to manani dan pira-pira pa to. Na kukua sia mali'na sia papanro, torromo inde te pirang-pirang allo, tama kamban-kamban no pada tasule kale pakande baitta tasangindean. Oh, sangmai bongi nambai 29 kan sola sia ne Lembang jong mita pokko. Yo, siambe'ku jong mita pokko, na torro sangmai bongi, apa pole tu kita inde tondok, tatorro dako' bongi. Jam 5 dako' na setu to maningo, mangka pa'sipa'kada nina, nakua jam 4 ki ke'de' mati, mudah-mudahan jam 5 sudah tiba, na sengga ronto itu paningoan. Jadi, iamo to tu siumpu'na allo masiang, tatertib, kutole iatu kendaraan masiang, mulai tette' 6, tae'mo oto sia motor dete. 3 hari berturut-turut kutoleransi pa, bayo tomi motormi jong mai dengan tertib, kurre sumanga'mi tertib duka sae ma'parkir. Tapi mohon maaf besok, tae'mo motor oto la male jong mai. Belanna la nanaimo lettuan jong. Jadi anna den tu konsumsi aparaka perlengkapan la tamobilisasi masiang tette' 4, tette' 5 misiang membai. Jam 6 saya sudah sampaikan pada Pak Babinsa, Pak Hansip, tutu'i tette' 6 jong. Dadi tatertib, susi to. Tae' tau dibeda-bedakan, mikoi mani na tongkonangki sia kami. La ma'perangiki sola nasang. Yang terakhir, iate sampa, kutole-tole bang te sampa, kutole-tole bang. Kurre sumanga' tu kamu ungkanandai, umbuang melo te rumpang, masalah apa komi dolo? Oh, dako'. Oh, susi bang sia tu kupokadanna sangmai. Iatu kertas makan 10.000. Botol Aqua gelas 15.000 to, na puntung rokok 5.000. 120 mangka kucata' tu tau la kutilang ke masiang karen. Hati-hati memang mako bisa, bata apa kemarin sampaikan ni. Kutilang ke mani, nikomi na buda maro mentilangku. Ta karitu ti tongan buang ite sampa, nasane to ite komo itu pa'gauran besola masih rotongan. Nina te mi tanta-tanta ongkong, iamo male ma'rurungki. Na kita te milenial si ma'dokko-dokko bangki. Jadi tatertib buang itu sampa, iate kamu diatangku dolang ko buat orang kan ela male buang itu sampa lako. Ko mangka ki ma'pamuntui ke dessei, esak ke kalati lo te boko tabe' kita tu kamu dolang diatangku rumpun bangmi do, kami mora seksi kebersihan male, pada kain nanda. Saba' kurang diatangta tetap dulu alam, iatu bisa nasional ini kita tak penting kamari petani kan tau sampa. Jadi, iamo kuparampo lako kita, kutole pa tang la mataru' pili' komi, tang la maundan talinga kutaru-taru, belanna pada nangnga' penaanta, pada mengumbulu ala'ki, natutu lalanna te pa'gauran. Pendokmo yang terakhir, yang terakhir tongmo te. Iatu kita tondok, kita to mangura nalili' tondok mangka diben passanan, tamelambi' rampo masiang. Apa pole tu kamu siluku lalanna tangga. Tamelambi' rampo mindara lan tokonni te pa'gauran ke tae' na kita tondok. Iate pa'gauranna keluarga, pa'gauranna duka tondok, pa'gauranna to ma'parenta, pa'gauranna kombongan, pa'gauranta sola nasang kita lan tulakki. Kurre sumanga' paraya pantan nataranakki passakkena Puang. Umba nai te kegiatan di Kelurahan Lion Tondok Iring, Kecamatan Makale Utara. Demikian penjelasan singkat acara yang akan dilalui besok. Semoga apa yang disampaikan oleh Bapak Intan dan kanandai sola nasang, pengopai, na pengopai sama Puang. Kita melangkah ke acara kelima, yaitu istirahat atau penutup. Jadi dengan selesainya nanti istirahat, berarti semua rangkaian acara ibadah yang kita lakukan di tempat ini, orang kita to, Puang tontong pakalaki. Nah, kita sola nasang tontong passakke Puang. Acara istirahat ini serahkan kepada keluarga. Nah, nasang kita to, ya, Tuhan pimpin menerima berkat Tuhan melalui keluarga, yaitu Bapak Antonius. Tinggal dibagikan. Ya, Bapak Penatua Antonius. Mulai kami yang pertama, lah saya di atas. Tidak, Ji. Ini jangan. Langsung mau ngetik. Ayam bisa malu si tenaga toh. Ini lauk. Saya bawa ini. Bermacam-macam. Iya, bermacam-macam gitu. Nasi, nasi. Berarti ini kecamatan di mana? Kalau dari sana. Di Kecamatan Sanggalo Utara, Desa Saluallo, Kabupaten Tana Toraja. Oke, nah. Oke. Kembali lagi ke depan. Kita mau makan siang ini, guys. Kita mau makan pationg lagi. Nah, ini ada orang lagi ma'pokon ini makanan. Ya, enggak. Sudah termasuk ini hidangan wajib di acara-acara di Toraja, acara-acara adat. Iya, iya. Bungkus dari pohon. Daun bambu, ada juga dari daun salak, ada macam-macam. Kelapanya. Diikat dengan kanduk yang dise'bu-se'bu. Dipadadi peporo. Keroro. Apa? Ikan deh mo. Ibu sudah membagikan makanan. Yang minta duduk. Seragam merah ini spesial Pak Lambuk. Kenapa menangis? Umbanai te pia, inde lu Makale. Makale Utara. Mami, mami, mami. Mana mamimu? Mana mamimu? Mami ya. Wah, ada ballo di sana. Kutolepa, kukua mekatabe'na lako kita massola nasang, tang la kumupu' la sa'bu sola nasang, anna den te pakamasena Puang, napasadia keluarga, tu la tanikmati sola nasangki'. Na dolo dio mai to, tapalako pa'tunduan lako Puang, tamassambayang. Terima kasih ya Tuhan atas segala rahmat dan kasih-Mu yang begitu luar biasa, terutama bagi keluarga besar di Tongkonan Solo di tempat ini. Tuhan telah menuntun kami dari permulaan hingga pada siang hari ini. Semuanya berjalan seturut dengan kehendak Tuhan. Dan pada waktu yang istimewa ini ya Tuhan, Tuhan masih memperkenankan kami menikmati hidup yang Tuhan karuniakan bagi kami. Terlebih khusus ya Tuhan, Tuhan masih memberikan kami berkat yang kami hadapi pada siang hari ini. Sebelum kami menikmati berkat ini, kiranya Tuhan memberkati agar berguna bagi tubuh jasmani kami, terlebih di dalam kemuliaan nama Tuhan. Dan kami teringat bagi orang yang berkekurangan ya Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati seperti Tuhan memberkati kami di tempat ini. Dan bagi seluruh rumpun keluarga, bahkan saudara-saudara kami di mana pun mereka berada, kami serahkan sepenuhnya ke dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhanlah yang akan senantiasa menaungi dan melindungi mereka. Terima kasih ya Tuhan. Bagi kami semua pada saat ini, kami datang bersyukur kepada-Mu oleh karena nikmat kasih Tuhan yang tiada hentinya kami nikmati. Inilah doa permohonan kami yang kami bawa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Selamat menikmati berkat yang disiapkan oleh keluarga. Terima kasih. Ya, coba. Iya, iya. Aku apa? Oke guys, kita akhiri dulu ya, kita makan dulu, nanti kita lanjut lagi. Sudah selesai istirahat makan siang. Oke. Terima kasih.